Lu yakin, Im, Bang Ridwan udah datang? Yakin, Bang. Kemarin dia bilangnya sama gua pagi udah di sini. Mana, Im? Katanya udah datang. Lah iya. Kemarin dia bilangnya sama gua mah pagi. Kan udah gua bilang kan dia mah ngaret. Yaudahlah, udah terlanjur ke sini. Tungguin aja lah. Gak bisa naik gua. Bantuin dong. Ah, ada baik. Nungguin dia mah lama, Im. Lah iya nih, Bang. Gua ada 5.000 nih, Bang. Lu mau beli kopi kagak, Bang? Lah, kok gua yang beli? Lah, sambil nungguin dia. Lu mau nggak? Lu aja deh yang beli. Lu kan kecil, kalau nungguin kagak kelihatan. Buset. Ya udah dah. Ini Bang Memet, lama banget ini beli kopinya. Perasaan warungnya deket ini. Bang Ridwan juga belum datang-datang ini. Mana gue sendirian lagi di sini. Bangun tidur, diajak main. Ya, diajak King Kong lagi. Lama bener lu. Gue baru bangun, Im. Mandi dulu tadi. Sudah, kayak anak perawan aja lu pakai segala mandi. Biar kagak bau, Im. Mandi kagak mandi sama aja lu masih dekil. Ah, set dulu, Im, Im. Kenapa sendiri aja lu? Lah, gue berdua ini. Terus? Bang Memet lagi beli kopi. Beli kopi? Ya udah deh, tungguin aja deh. Capek banget gua. Mana warung yang di atas tutup lagi. Jauh kan gue ini belinya. Ada-ada aja nongkrong, kalau kagak ngopi kagak enak kali ya. Nyuruh-nyuruh gue beli kopi. Nih. Oke. Ini satu buat lu, Bang. Oke. Lah, untuk gua mana? Lalu tadi kan belum datang. Nah, kamu beli sendiri sana. Ribet dah urusannya begini, Bang. Bagiin. Bagi, beli sendiri sono. Duduk. Lu kagak bagi gua, Met. Nih, kasihan gua. Join ya, join. Gitu dong. Nikmat banget. Bang, lu kemarin dapat kerjaan jadi? Kagak jadi, Met. Lah kenapa? Gua kirain kerja apaan gitu. Tak taunya suruh manjat pohon. Manjat pohon apaan? Pohon kelapa. Tahu sendiri lu kan. Gua kagak bisa manjat. Pantas dia nyuruh lu kan kayak beruk, Bang. Suwe lu. Mending pohon kelapanya pendek. Pohon kelapanya kayak menara gitu. Ah, lu mah Bang. Badan doang gede, naik pohon aja kagak berani. Emang lu kagak ngaca, Im? Ya namanya hidup, Bang. Apa aja yang dikerjain yang penting mah halal, Bang. Iya sih, Met. Tapi nggak kayak gitu-gitu juga kali, Met. Ya, Bang, namanya zaman sekarang. Apa-apa susah. Harus kuat-kuat iman, biar kagak stres. Nah gini nih, pada bener semua nih. Gue seneng nih. Iya, Met. Tumben nih. Kalau lu baru kenal gua aja, Bang. Gua kan dari dulu pinter. Lah siapa yang bilang pinter? Iya. Lah itu tadi mau ngomong apaan? Kagak, gue pengen ngomong. Tumben lu otaknya ada. Iya. Suwe lu, Bang. Ya udah. Mulai sekarang kita harus berubah nih. Jangan kayak gini mulu. Malu sama umur. Ya juga tuh, Bang, betul juga ya. Hidup gini-gini aja mah gak bakalan ada rubahnya, Bang. Iya. Bentar. Emak gue nelpon. Iya, Mak. Apaan? Kiamat sudah dekat. Iya, Mak, ya, Mak. Kiamat sudah dekat. Kiamat udah dekat. Iya, Met. Lah gimana gue belum kawin ini, Met? Ayo, Met, kita pulang, Met. Gue takut, Met. Lah, gue juga takut ini. Itu si Boim beneran kagak ya? Lu tungguin ngapa, Met? Lu aja larinya kelamaan ah. Lu ngapa di sini, Met? Gak apa-apa lah, capek banget gua. Aman kali di sini mah kalau hujan meteor. Iya kali ya. Gue banyak dosa, Met. Gue belum siap, Met. Gue gak mau masuk neraka, Met. Iya, sama gue juga takut. Bawel banget gua. Met, kita pulang aja, Met. Biar kalau mati kita berdua, Met. Lah ayo, tapi kalau masuk neraka lu duluan aja ya yang nyobain. Gue gak mau nyobain, Met. Panas gini aja gue gak nahan. Apalagi suruh nyobain. Gue mau langsung ke surga aja. Lah kok gitu? Lu kagak setia kawan dong namanya. Ya udah, kita gak usah nyobain. Ya kita langsung pulang aja dah. Met, Met, tungguin, Met. Gue takut, Met. Set lah dulu, dari tadi ngomong mulu. Gue juga takut. Gue kirain udah sampai rumah. Pakai segala jemput lagi. Pelan-pelan lagi. Ntar nyusruk. Lepas napa? Dikira gue orang jompo. Buset dah, kaki galak bener. Bodo amat ah. Ih, itu si Boim apa ya? Iya, Met. Kok dia nggak takut mau kiamat? Oh, udah. Samperin aja yuk. In, tungguin. Cepetan. Siapa itu, Im? Lah, itu mah teman-teman Boim, Ki. Jelek-jelek amat. Lah, emang udah bau orangnya begitu dia mah. Bujuk, Bang, lu dekatin jelek, Bang. Lu juga. Ada apaan sih, Bang? Lah, lu kagak takut. Lah, katanya kan mau kiamat. Emang kiamatnya udah deket, Bang. Ini ada di samping gua. Lah, gua udah lari-lari nih ketakutan. Ah, lu mah kebanyakan makan alam sih lu mah. Lah, ini kiamat mah kaki gua. Kakinya Boim, Bang.